Oranje Marka Kraljevića. Vino pije Kraljeviću Marko sa staricom Jevrosimom majkom, a kad su se napojili vina, majka Marku stade besediti. O moj sinko Kraljeviću Marko, ostavi se sinko četovanja, jer zlo dobra donijeti neće, a staroj se dosadilo majici sve perući krvave haljine. Već ti uzmi ralo i volove, pak ti ori brda i doline, te sij sinko pšenicu bijelicu, te ti rani i mene i sebe. To je Marko poslušao majku. On uzima ralo i volove, ali ne ore brda i doline, već on ore careve drumove. Otud idu Turci janičari, oni nose 3 tovara blaga, pa govore Kraljeviću Marku. More Marko ne ori drumova, more Turci ne gaste oranja, more Marko ne ori drumova, more Turci ne gaste oranja, more Marko ne ori drumova. A kad se Marku dosadilo, diže Marko ralo i volove, te on pobi Turke janičare. Pak uzima 3 tovara blaga, odnese ih svojoj staroj majci. To sam tebe danas izorao.